Marihuana i haszysz to nie jest miękka zabawa dla nastolatków. Podcinają rozwój mózgu, pogarszają pamięć, zwiększają ryzyko depresji i psychozy, a przez to potrafią zatrzymać cię w miejscu na długie lata. Masz dość tego, że marihuana coraz częściej rządzi twoim życiem? W Ostródzie ruszył bezpłatny program terapeutyczny „Pomoc dla osób od 16 roku życia”. To nie wykład ani terapia z podręcznika, ale cykl 10 spotkań, które realnie pomagają lepiej ogarnąć emocje, stres i relacje. Zajęcia odbywają się w każdy wtorek od 17 do 20 w poradni leczenia uzależnień przy ulicy Kościuszki 2. Grupa liczy maksymalnie 10 osób, więc warto zgłosić się szybko. Program opiera się na rozmowie, szacunku i wspólnym szukaniu rozwiązań. Ważne jest jedno, żebyś chciał spróbować. Potrzebujesz pomocy? Zadzwoń 509 065 822.